Apor kadokave pherangke along keklem ajirpo atum aphan dak nangchetong pon chorolo. Lasi neli piding o-elo, pajirmimelo. Pini pherangke amei, mane pherangke atum aphan kepha nangkok alamthe tongsekot pen ke lapu helo. Je patumi neli lapen nelitum, neli along do a-team atum pen Preng arvo kachehang a-team atum pen chingrumsi isi pherangke amei bilo. Lasi halabangso apherangke amei ap jut-et nelitum bi-et aphi Karbi Anglong BJP a-party atum spokesperson atum ethe thini neliphan nangkarjulo, mante, ethe thini mane clear tha pu hisap lo, lasi neli pini lam klar kepiji, mane neliphan ta isi asap allegation pu system lo, so do, lasi so along lam klar kepiji. Lasi kechengsi abang ke lam klar abang lapu helo, je party alam neli karju kailo ne pine BJP a-party aphan asap kapaheno politically alliance si vanhoi manmat pusi kaningje. Lasi rat atum la neli along nangkedun atum, Preng arvo kachehang atum, halatum ke BJP si ke-onglo, non ta klemvoilang. BJP atum si ladak ke Preng arvo nangkachehangdun kevanglo. Lapen neli ke inut bak aphan ta kachechini ave, arni ke-ong ako pen ke. Sitame alanglitum ajirpo jirpi pen pu chethan chethanlo. Neliphan ta nangpulo, nangli asap nelitum along nangdodun tha, lahai alam ahakhi asonlo pu hisap si neli ke kedodun. Lasi patumi ta neli ningjelo, je neli ke chinine, poisa piveklo ne pipelo ne. Lasi so poisa pi ma pipe ma ke alanglitum aphan le arjunoi, ko-an si kepi, kopuson lapenson ma puke arjunoi pusi patumi ta klardak pen neli kaningje. Lasi laso aphuthak lo, je BJP aphan a-target puke lake alam si lelelo. Hoitu neli kaningje hadak kekjuk pulote lake neli si kechokchelo. Sitame laso ke a-target si lelelo. Neli party pen ke jok a-party pen ta pini an ke neli thang kacherap avelang. Lake penap alam neli pupe, pini an ke kacherap avelang. Lalo neli ning hang si keklem, neli aphrang aphan thanbomlo. Lasi ladak alanglitum ningjelo, lake case dovoi apot. Lasi case dovoi, case kepi abangphu komatlo. Case kepivoi, case kepi abangphu abang ke neli ta alam klar kepi nangji, angdeng nanglerok amatsi alu abang chiri pangrum nangkoklo. Lasi, la case kepi abang ke Sadhin Killing. Sadhin Killing pen pangrum pen bangphli latum case kepi ke Sadhin Killing. Dak alu dolo, neli amen ke ningje et-elo, athe bang lahai chedanvoi, Honorable Court atum si bang saipo. Bangphli atum si case kepi, Mon Ingtipi aphan lapen haladak Simeon Terang, ne banghini aphan si case ke kepilo. Lasi Sadhin Timung komatlo pulo tangte, Sadhin Timung ke BJP active a-workers lo. Alangli nangkachethan ateng neli chetong longlo, akaprek kaprek alam aphuthak pen, amatsi alangli ke non ta BJP klemvoilang. Pulo tangte halaso Sadhin Timung, oh, sorry, bhul detlo, Sadhin Killing abang. Ante BJP aphan kapaheno tong alangli case kepi ma. Mante lahai akeheno atum aphan ke, President sir atum, ba CM sir atum, bipon nangnelo pu tong angthek kapeklang. Mante BJP kapaheno aphan tong so Sadhin Timung keklem ma. Lake neliphan nangarju nangnelo, alanglitum aphan le, nangtum arjute choklo. Lasi dak BJP aphan athang neli intention a-target lapuson ave. Lasi ako theni abang lapu helo, je alanglitum spokesperson atum lo, Selawar Bey ta alangli ningjelo, je lake baseless lapen case dovoi. Case dovoi apotsi laso abang ke lake non dak kachingki kachethan kachingvai nangji apor kalilo, bang court si ingsaipo. Labang ke ahokpet alam lo, je Honorable Court atum si bang ingsaipo, kechok kechokche, lake neli ta kipuji alam avelo, ba bang jok ta kipuji alam avelo. Seta dak neli isi alam klar kipiji abang ke lapu henlo, je, la neli along nangkedun atum, neli along nangkedun atum an ke lake halaso case Sadhin Killing atum along bangphli along kacherapdun thangnat ta ave. Lasi Nogen Chandra Goyari, lata inutlo Langhin asonsi bangphli do, alanglitum along lake kacherapdun thangnat ta ave. Lasi alanglitum ta prank kachehang lake neli padingdetlo, abatai batai ahisap avedetlo. Si atumi arni an nangle nangkoklo, rat athengno. Lasi ako neli labangke kachinine-lo je BJP spokesperson atum aphanta lake neli arju nangkokpo kachinine apot. Je Mon Ingtipi alangli rat along sakori amen pen tangka rum pen, pangrum pen, asakori ta pipe, lapen atangka ta chevoive pulo tangte hala case pidet atum ke dolo. Seta case kavedet atum, la case dobom ahut chehang damnolo ma? Lake kachininelo, hoitu nelitum hang, kechehang dam, hangno pulote kachinine si hangdetlo. Lasi lake neliphan ta kalilo, hala tangka kipivek atum aphanta nanglitum hoi pen le klardak pachini asonte neli kalilo, halatum si anse ning sampo. Lasi Mon Ingtipi along non prank kedo atum an je laso case jutje tik ke na anut kaprek ta prank nangchehang nangnelo. Lapen neke nangpi ta nangpi thekthelo pu lason aniyom do ma court pen, lata neli kachini kangtunglo, nelitum a-team hoi spokesperson atum ahin aphan. Lasi lasta isi lo, lapen ako dak isi kachini kangtung ke, neli kachini isi si karju. Ako hini karju kangtung abangke, latum Sadhin Killing pen kedang lok bangphli atum jongsi case haidet amat Mon Ingtipi tangka chipi nangkokpo kevan anta pulo tangte, ladak kachelongji atum anta halaso lo kachelongdun lappo ma? Je hala bangphli case kehai along nelitum dak kangni rap atum an lapen do-olang, halatum ta chelongdunpo ma? Lata alanglitum pen le klardak nangthan asonte, nelitum la-an kachobohongji, iduk kachenghoiji, Guwahati kedam, Diphu kevang kachingrumji ke, akehai atum chingrum jok phlotpo. Lata nanglitum nelitum aphan nangpaclear dak asonte, nanglitum ta choro parpo. Lalo. Lasi ako kethom abang. Jasemet pet ke neliphan nangpulo, chini pameme pensi CM aphan akoi kevan kalita kalangta pu. Lasi neli ke kedamtang arni anta kethek an abangke ahok alam si kaningje ningje dak. Neli CM pen kachelang selet lapu ta ave, thangta ave, sitame hala a-system alongsi neli kipupu lake chokche, lake chok, pu lason neli kipudundun. Lasi neli CM amen en ahok lake. Seta CM amen ke-en kopusonsi ke-enlo, lapen kopi athesi ke-enlo. Lasi neli CM aphan, lasi klardak pen non pherangke ahin pen Karbi Anglong arat do-an ta nanglitum chininoi, je neli la Mon Ingtipi tangka sakori amen pen ke-en ke, kevan ke Tuliram Ronghang kacherap do pule neli kaningje kali. Hoitu neli kaningje chokchedet pulote lake neli si kechokchelo, adia chohanglo. Neli kipu ke Tuliram Ronghang laso poisa ke-en along kacherap do pu neli ningjeje. The neli kipu abangke me ma heno ma nangtum ta ingchapnoi, kethek kere, kethek keding atum anta, je neli pu ke. Atumi neli amen thanthe, pini nangthanlo, Sadhin Killing, Sadhin Killing pu abangphu abang, alangli court athengno kaningje, laso alamsi neli kaningjelo. Lasi pini ta klardak pen kaningjelo. Lasi neli Arleng alam pen jongsi ako translate lo pulo tangte ako kaprek si nangpulepo. Athe neli ke ketheklo kalidet. Lasi chok chokche che sa neli porhepo. Kosonsi neli CM aphan kesan ma, lapen ako neli nangthanpo. Je ladak ketok, Sadhin aphan arjulo, kosonsonsi Mon Ingtipi pen nangkacherap longlo, lapen kosonsi poisa kipidun longlo. Hoitu lason ahut alangphan statement ke-enlo, Sadhin Timung abang ningjelo, neli angton ke ningjejelo, laso angdeng ansi ningje chotpo. Je Mon Ingtipi told me that the money is with CEM. Dak ke amen ta pipe lake. Komat CEM ne lake halasi chinipo. Seta la period masi hoitu laso CEM pukoklo. Tahaipo. Lasi CEM and she with help me to get the job. Alang ne sakori aphanta pulo ne lahailo. Lasi la arjunoi, neli translate lote choksi delepo. Lasi later on, Mon Ingtipi call me over telephone. Tamane ma aphanlo call ke, Sadhin Killing aphanlo. Athe alangsi statement kipi ke. Call me over telephone and told me that I will get the job and So she asked me to arrange the party to celebrate. She further told me that I would have to pay another rupees 1 lakh only for arrangement of a tea party for the CEM Council. Lasi, laso ahormu si neli patumi ta kaningje. Lasi, lalo, anke ako aphi dak anke alangli poisa thondamlo pu ta dak toklo. Ta la-an ma akam lo, CEM pu kosonsi neli nangji pon ma. Lasi, neli CEM do pu kali. Te neli kipu abangke CEM akehai Tuliram Ronghang. Nanglitum ajakong pen, amen pen, jongsi alangli Mon Ingtipi abang tangka maha hangbom, rat athengno dampo keduk kelak arat aphan jongthuibom pulo tangte, ilitum arat ke sumretpo. Athe non kevang atum anta ahem kedo athai ta ave. Chethan ak ak nangji pulote, sa therak meme alam. Atumi kevang ajahak atum ke ahem chedo longle, non ta chedo longle ho. Rat atum non ta ahem chedo longle. Nanglitum nangji pulote neli along vang, neli nangpeklang pon pu lahai atum. Inut abangke 6.5 lakh, mane abangke 5 lakh, mane abangke 7 lakh. Ahem helo kechedo longle atum si ke-onglo, lahai atum non. Lapen hala nimarli atum, sarpimar atum, nane kachoram dam interest pen, ajat pen, ahem nangdunnoi alanglitum. Lake kipu-o alam melo, kedo athai ta ave, alanglitum sitame alakh alakh atangka kachipidunlo. Pulo tangte halatum aphan ilitum kacherapdun nangji, itum arpu avelo ma, itum thek muchot re muchot. Neli det le kacherapdun nangji pu kali. Neli mahajon kro det le kacherapdun nangji pu kalilo. Kadokave, non nangtum pherangke punoi, kethek keding atum punoi, labangke itum cherapdun melo, kosonsi nangtum kepholok ma. Lasi neli patumi CEM akehai aphan kesan pon ke lahelo, je nangli laso alam abang ardi enra, CEM sir nangli ardi enra, ako nangli jongsi chok pu matha pulo tangte, ako committee gothon det noi, la kachelongji atum an aphan arjudamnoi, ahokpet alam chinipo pusi neli CEM aphan kesan pon. Tuliram Ronghang ta kacherapdun do pule neli kaningje kali. Demu pen ta thanlo, neli kaningje nane kekjuk ba chokchedet tahai pu, tang slip pu ta do, monit chot pina. Lasi dak ke neli kaphere le la kachepekeng ta kali, the ahokpet alam si nangkethanlo. Lasi lahai keduk kelak arat aphan langdam tha. Ha Tinsukia, ha Goalpara. Chethan ak nangji pulote, Mon Ingtipi ajirpi inut do. Halaso ajirpi aphan, thantap thanphru pen, apenan, ajirpi apenan aphan, lakh 21, 21 lakhs atangka pevandet. Non halaso apenan ta hem kedo hai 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 helo. Mon Ingtipi ajirpi lo lake. The la-an ke ilitum kachethanji angdeng nanglele pusi ningjejedetlo. Lasi non ta dopiklang, nelitum ta kapeklang thangta kalilang. Lasi komatne abangphu, abangpi jongsi kachini kangtung do pulote personally vannoi, neli nangpeklang ponpo. Nangpeklang ponpo. Athe kadokave ke dak nangkedun ta apor avedetlo, lapen anuttin abangke lason ta haihedet tahai. Seta nangkacheklang pente nangkacheklangkle si ke-onglang. Lapen halahai atum ke bang amonit ta kali, Karbi akhei angselo. Lasi nane appointment pichit ta false. False si kepilo lake appointment letter ta. Lasi hala edon ahem ke, atumi dak rat athengno chethanlo, asopi abang higher secondary porhi voi. Amatsi sakuri longlo pu amatsi false letter pilo, appointment letter. Chiklo jon phli dunlo duty. Adormoha ta thangta avelo. Amun aphan charjulote thalang longpo ti ho. Mo chelang ho, mo chiklo, mo chiklo. Chiklo jon phli bak pardetlo pu chelang longji pu. Amat so aphi sakuri avedetlo, ao karjang abang ako college chedun thulo. College kachedun pen ajirpo jirpi atum ke, latum ke bang kachongthui ta kali, ahok alam si kaningjelo. Nangke sakuri longlo pu tente, oi kosonlo nangke, ako nangchedun thu. Lapu pu ta klem voi pu ma pu. Laso katherak amat pini arni ke, laso ao karjang ke, college ta dun ahedetlo, sakuri ta avedetlo, hem si pu dokoklo, tar mane it means life ke spoil lo lake. Ante lahai arpu komatlo. Ante ilitum enun nangnelo ma. Lasi lalo. Lasi ako. Ako neli lasi CM alam ke lahailo clear lo da-an chot. Lasi mo nane neli kachepeklar nanglang te ta peklarji lake. Ahok alam ke. Lasi lahailo, lasi non ta kachiningrilo, CM aphan ta, akehai Tuliram Ronghang aphan ta, je nangli lahai langdun tu, athe nangli Karbi Anglong a CM pulote lake kadokave aphan ta arpu dolo. Lake kosonsi a step kedeng ma nangli si chinilo. Lapen case kipitangdet abangphu aphan, anut kaprek ta ajhamela do, pring kachelong do pute, hala case pinolo ma? Lasi lahai atum an pinolo ma? Lata neli kachini kangtunglo, kethek atum mo nangthan. Lasi ako neli pi pusi keningje, alangliphan jail thapdet aphi, jail thapdet aphi, vangdet aphi, Board of Director, AHSIDC along Board of Director, Director pidet. Lasi non ta kaningjelo. Je neli atum lasonsi kipu ne chetinedet tahai mane. Sa council pen komane ingtangkring a-leader kacherapdun do ma? Lake CEM ke hai nangji pu alam kali ke lake. Komane party unit ingtangkring ta do tahai, ba mane kopine asko asa chairman ingtangkring ta do tahai. La isi ningjelo, lapen isi ningje thulo, state government along, Assam sorkar atum along keklem abangphu, mane a-party a-leader punoi, ba mane asongja, rat achari abangphu punoi, dak kacherapdun ave te, laso arpu kelongle pusi neli ke kamatha pusi kaningje. CEM si laphan Board of Director kipi pu kali lake. Athe neli kosonlo ne kipupo ke. Neli along thang neli kachini ave. Athe neli kipu ke kosonsi laso arpu kethe kelong ma, jail dam-et aphi. Lapen pi apotsi kaningje nangkoklo. Pi apotsi neli kaningje nangkoklo. Pisi kipi thulang laphan ako Board of Director. Pi pulo neli kaningje nangkok. Mo Ningtipi aphan Board of Director kipi ke neli kalukson thangta ave. Karbi akhei atumsi lake alelo, halaso arlo atumsi alelo lake, aman kipilo, ining karong chulo. Seta pi apotsi neli kaningjelo. Dak ke ining keso kali. Alangli Board of Director mandet pen kopilo keklem chinilo, rat atum. Inut abangphu pen 1 crore 50 lakhs. 1 crore 50 lakhs dak kachetok dolo. 1 crore 50 lakhs. Lapen inut abangphu pen ako en thulo 50 lakhs. Tamane total 2 koti lo. Lasi 2 koti. Hala 1 crore 50 lakhs ke he alok ke lahelo. 1 crore 50 lakhs. Jo Mo Ningtipi, Board of Director, AHIDC. Lake atarik ke lake October lake, October achiklo si alangli ke-enlo lake. Lasi lake Board of Director lake jail pen jok-et pidet aphilo. Lasi neli pi apotsi kipulo, le misuse lo power. Power misuse lo. Je laso arpu kipi pen power misuse lo mane rat aphansi kapasunglo laso amonit. Lasi lasonsi ako akaprek kaprek aphanta chongthui bomji pu alamsi neli laso alam kaningje, je kopusi kipi thudet lang ma. Neli ke Mo Ningtipi pen kachechini ta chechine neli ke, arju ta menang atum. Kachelang silet ko bang batlo, chini ta chini. Chohang damnak puta avelo, kopine ka achipenang puta avelo, adjust chechinine det tangdet ke. Lasi neli kahingkhai aklam ta ave. Te laso sopi ajoine pen rat atum sungdun-olo, ako sung-olang. Lasi nanglitum ingchap tha pusi neli ke kachiningri ahok alam abang ke patumi ta. Lasi lahelo. Lapen prank ta kachehanglo abang ta. Avedet angse atumsi kipi. Ahem batai ko-an ma kedam, reporter atum pen kedang lok nanglitum humri dam melo lake. Athe khei kachinghon, keduk kelak abang kachinghon, lapen directly or indirectly ke sorkar atum laso alam abang ke serious en melo pusi neli kipu. Athe amen pensi bang sakuri enbomlo ke. Ta sakuri amen pen pute komatlo ke. Government ke non kedo ke komatlo. Jok kachinilo. Lasi laso abang avedet nangji, lapen lason a Mo Ningtipi ke nangklangkledet nangpo iphrang ta pu alam, lapen Karbi Anglong arat ta cherok tok dunnoi puso a-message kipiji aphansi rat athengno ke kevang. Jo lasi kevanglo, lasi aningkan ningkan chongholo chehang varet pu. Kelong nangji ke chehang pu, pinam nangpipo mo nangklang mo ningkan pu an masi pa-an aningkan pedamjuilo. Lapen laso angbong pen kedamtang jail kejang ahut ta rat atum chedamlo, lasi ahem asor, pinso abangsi kechechak dunlo, chetok dunlo, je jail pen ne hem asor vanglote, nangtum ko-an ma kelong nangji, kelong nangne atangka poisa ta chingvai nang, latle itum so alam abang kachipijut nang pusi kachetok ta dolo. Lasi lahelo. Lasi ako non hoitu ko-an lo ne keklem lang, lake humrilo te longpo. Hoitu non ta hangbom tahai lang. Athe neli ta lale neli kam kali, nang si mun poisa hangbom ma laho pu aphi kedo le neli kam kali. Seta apor nanglerok pulote, konat ne pen seta ho chini tahai hangbom pulo tangte. Lasi lahelo, Karbi Anglong arat atum, je neli lamklar kipi abang ke, jasemet pen CEM akehai aphan neli dak thang kapivur pon ave, the kachiningri, nangli men pensi ke, neli le kaningje ta kali lake, neli kaningje alam kali, the halatum kachethan jo sar, jo lapusonsi nangli mensi ke-en ti, lasi kosonlo lake, pu lake nangli chelangdun today, pu alam neli abang ke. Lasi anpar abangke kopi ma kechok kechokche, Karbi Anglong arat atum along chamoi, lapen neli dak akesung keboi atum along kacherap kedodun kopine neli akaheno do ave, lake alangtum rat le ingsai noi. Lapen alanglitum pen neli arni ke-ong ta kachechini ta ave, thang ta ave, the alangtum jirpo jirpi pen nanglelo, lasonlo. Lasi patumi kevang inut amonit along abangke, la inutvet aphansi Mon Ingtipi ke kapapangrumlo, bang 30 bak do, more than 35 lakhs lake. Nangtum nangji pulote amonit lata neli nangpaklang thek, 35 lakhs amonit atum hadak, latum poisa kipilo Mon Ingtipi aphan. Komantu si kipi ma, koson ma lake, halatum along damlote nangtum klardak chinipo. Lasi la. Sila marking tu la, la Mon Ingtipi ke investigation jap nang tadi, la abangke rat aphan tangka 20 pi nang tadi, koi fees tadi la BJP spokesperson atum ke BJP ejan ajoine pensi kecherai dun kono ni ni bala. Kali la abangke neli, laso an abangke neli party alam kedun tungte, la an abangke dun tungte, je la party alam. Lasi alanglitum ta chipulo, je nelitum alangliphan ta expel lo. Expel lo, lapen party aniyom do, isi angdeng an lote, ako chevan thudet lapuson ta do. Lasi lason tahai pone. Setame alangliphan board of director kipi ba lahai abangke nelitum ta lake chekroi dun thekthe, lapen condemn puta ningje neli lang kailo ne pil ne. Lasi party alam abang neli ningje tungte, athim lake party alam pina. Lapen haladak expel lo ke neli along alo do, lapen ako join thu-etlo, Bhabesh Kalita si kachi-withdraw laso apot puta, lata alo do. Sa labangke party level alam. Jo lasi labangke neli dak abangke pudam thekthelo.